Чеченской Республике проходит лекция известного исламского ученого-знатока рациональных наук шейха Анаса Шарфавы. Он проводит уроки по книге «И'тикад» имама Аль-Байхаки, фундаментального труда по исламскому вероубеждению. В Грозном мечети имени пророка Исы мир ему каждый день собираются мутаалимы и богословы, чтобы послушать его и получить знания. الله عز وجل سنة عقيدة سنة تأور سنة شرح ديسوش سنة لاس ديسوش إذا وديتش ودشيخو عند كيت متسحي أنس هنا عقيدش أول حد وديتش عند بابت بيشبك أنا الله عز وجل موتر تنسفاتش دوتر سنة موتي شويد تأور موهن ديس عند بابت إذا خزوار وين دكتورا بيركتنو